¡May! ¡Por aquí! ¡Mira! ¡Es Rose! ¡Rose! ¡Cariño! ¡Cielo! ¡Rose! No nos oye. ¡Qué desastre! ¿Y ahora cómo llegamos hasta ahí? ¿Yo os puedo ayudar? ¿Qué? ¿Quién es? ¿Quién lo ha dicho? No sé. Estoy aquí. ¡Mira! Yo sé cómo llegar. Vamos. Os llevaré si me ayudáis a salvar a mis amigos. ¿Qué amigos? Las herramientas. Antes éramos importantes, pero la humana esa nos encerró en su caja de herramientas y se fue. Hablas de la caja de May. Sí, sí. Esa mujer no tiene corazón. ¿La conoces? Bueno, No, yo... no la ¡Au! conoce. De todos modos, creo que a esa mujer sin corazón le ha salido un trabajo nuevo y ya no tiene tiempo para sus aficiones. ¿Pero qué importan las aficiones? ¿Tú sabes lo doloroso que es morir oxidado? Es como quemarte vivo lentamente. Oye, martillo, hay spray antióxido en aquel armario de herramientas. Salvaremos a tus amigos, pero solo si nos llevas allí donde está Rose. Muy bien, de acuerdo. Cógeme. ¿Vale? Ahora vea esa puerta grande. Saca ese clavo. Nos hará falta. Muy bien, allá voy. ¡Hala! ¿A dónde ha ido? Tú, Silva. ¿Qué? ¿En serio? Hola. ¡Anda! Un clavo que vuela y un martillo que habla. Adelante. ¡Mira lo que hay aquí! Cuidado con ese clavo, Cody. Y con mi ojo. Vale, pues no me sueltes el martillo en un dedo. No te preocupes, que sé usar herramientas. Ah, sí, pues yo también. La última vez te machacaste el pulgar. Sí, bueno. Vale, sí. Pero ahora estoy con el clavo. Vale, vale. Ten cuidadito. Igual podemos balancearnos y saltar de ese clavo. Con cuidado. ¡Muy bien hecho! Me gusta tu estilo, Oh, May. gracias, martillo.
¡Agárrate bien! ¡Hay otro clavo! ¡A por él! ¡Yuhu! ¡Sigo aquí! ¡Hola! ¡El puente! Bien. Más munición. ¡Creo que voy a vomitar! Vale, me ha quedado claro. ¡Qué gusto da hacer esto! ¿Y ahora qué? No hay relaciones sin desafíos. Los desafíos te hacen crecer. ¿Pero qué te pasa? ¿No puedes dejarnos en paz? Cuando estás dispuesto a asumir un desafío, siempre aprendes algo nuevo. Así que recordad, cuando oigáis este sonido, seguidlo. Si no dejáis de seguirlo, encontraréis el desafío que buscáis. ¡Ya! Bienvenidos al primer desafío de pareja. Ganéis o perdáis, tenéis que hacerlo juntos. Supongo que habrá que hacerlo. Venga, ¿quieres probar tú? No hay tiempo para esto. Ah, ¿te da miedo perder? ¿A mí? Ja, ni hablar. Vamos allá. Vale, pues vamos. Cody, cuidado con la cabeza. No me vas a ganar, soy más rápido que un topo. Mi martillo es más rápido.
¡Has fallado! ¡Otro más! ¡Qué fácil! ¡Guay! ¡Demasiado lenta! ¡Tirado! ¡Le di! ¡Eso es! ¡Venga ya! ¡Sí! ¡Soy la campeona! ¡No vale! Erais 2 contra 1. El dulce sonido de la maquinaria, no hay nada mejor. Aquí hay otra máquina en medio, Cody. ¡Mira cómo vuela! ¡Cuidado, May! Sí. Cody, no metas la pata. Sí, sí, tú salta. ¡Bien hecho! ¡Lánzate, heroína!
¡Otro clavo! ¡Sácalo! ¡Ojo, Cody! ¡Lo tengo! Ya van 3. ¿Hojas de sierra? ¿En serio? Necesito un empujoncito, May. Trabajáis muy bien en equipo, ¿lo sabíais? No sé yo qué decirte. Gracias. De nada. ¡Mirad la caja! ¡Venid los dos! ¡Ayudadme a abrirla! Vale, Cody, me vendría... ¡Dios! ¡Vamos! ¡Ah! ¡Creo que no le ha gustado nada! ¡Deprisa! ¡Se escapa! ¡Hay que atraparla! Vamos a por esa caja de herramientas. ¡Para ya! ¡Caja de herramientas! ¡No vas a salirte con la tuya, caja estúpida! ¡Ah! ¡Mi cabeza! ¡Que se escapa! ¡Más deprisa, May! ¡Venga! Pero te pesa la cabeza. ¡No hagas eso! ¡Me voy a vomitar! ¡Venga! ¡Nos estamos acercando! ¡May! ¡Ah! ¡Lo he clavado! ¡Muy bueno, Cody!
¡Atención! ¡Esto no pinta bien! ¡Le he dado, May! Bien, ahora llévame al otro lado. Con cuidado. ¡Vamos a abrir a la fuerza! ¡Esta caja es de locos! Sí, la próxima vez compro una más pequeña. ¡Ah! ¡Salta! ¡Ya te digo! ¡Cuidado! ¡Agárrate bien! ¡Es tu fin, caja de herramientas! ¡Hala! ¡Eso tiene que doler! ¡Ay, madre! ¿No podemos hablarlo, caja de herramientas? ¿No podemos hablarlo, caja de herramientas? Ya no es momento de negociar, Cody. ¡Dale al spray! ¡Y eso lo detendrá! ¡Buen brazo, Cody! ¡Hey! ¡Cuidado con los clavos! ¡Hey! ¡Vuelve a subirme! ¡Voy a por ese bote de spray! ¡Ah! ¡Nos estamos quedando sin suelo! Cody, sube y remata el bote de spray.
gracias. ¡Qué pasada! Sí, estoy listo para esto. ¡Ay, qué cosquillas, qué cosquillas! ¡Ah! Eso es, gracias. ¡Woohoo! ¡Me siento como nuevo! ¡Miradme! ¡Estoy entero! ¡Nos habéis salvado del óxido y de esa caja! ¡Gracias, May! ¡Eres toda una heroína! Oh, gracias, martillo. ¿Y yo qué? ¿He ayudado? ¿No soy un héroe también? ¿Has visto esa explosión? Déjalo. Tenemos que llegar hasta Rose. ¡Ah, claro! ¡Por supuesto! ¡Sebastián! ¡Anda, ayúdalos! ¡Tienen que llegar al otro lado! ¿Qué? Oh, Pero bueno. qué flexible. ¡Venga, subíos! ¿De verdad? ¿Estás seguro? ¡No hay peligro! Oh, Vale. a mí no me parece muy seguro. ¡Relajaos! Vale. No os preocupéis, es muy preciso. ¡Sebastián, lanza! ¡Oh! ¡Oh, no! ¡Se marcha! ¡Rose, espera! ¡Nos tienes que ayudar! ¡Somos nosotros, mamá y papá! ¡No cierres la puerta! ¡No, no, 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 no! ¡Ayúdanos a salir! ¡Rose! Oh, ¡Ah, qué asco de libro! ¡Nos has encerrado, ¡Estamos idiota! atrapados! El encierro es un producto de la mente. Si os quedáis mirando la puerta cerrada, no veréis la que está abierta. Ya, pero para que lo sepas, solo hay una puerta en este cobertizo. Y una ventana. ¡Bien pensado! ¡May! ¡Woo! ¡Vamos a la ventana! ¡Wow! Este libro está muy loco.